Wadidaw, lihat teman-teman, di sini banyak sekali barang-barang berlumpur. Widih, lihat berwarna hijau dan tebal sekali. Wah, mari kita kumpulkan lalu kita bersihkan ya teman-teman. Di sini sudah ada keranjang. Mari kita kumpulkan. Yang pertama, wadidaw, lihat topeng sepertinya. Widih, mobil sepertinya keren ya. Wadidaw, yang ini apa teman-temanku? Wih, motor sepertinya teman-teman. Wadidaw, ini mobil ya. Kira-kira mainan apa saja teman-teman? Terus lihat video ini dan dukung video ini ya teman-teman. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Widih, keren. Mari kita lanjutkan mengumpulkan barang-barang ini. Widih, besar yang ini. Mantul. Wah, senjata sepertinya. Kira-kira ini mainan apa saja? Mari kita kumpulkan semuanya. Widih, panjang sekali. Wah, lihat, ternyata sudah terkumpul semuanya. Mari kita cari air bersih untuk membersihkannya. Lihat guys, di sini sudah ada air bersih. Mari kita bersihkan mainan kotor tadi. Yang pertama, kecil sekali. Kira-kira ini mainan apa? Wadidaw, mobil balap. Wih, keren, berwarna purple. Kita bersihkan yang selanjutnya. Senjata sepertinya. Kira-kira senjata apa? Wih, benar sekali, senjata M4. Wow, mantul, berwarna hitam. Yang ini kira-kira apa ya? Dan ternyata, wah, eskavator bego keruk. Widih, untuk mengeruk tanah ya teman-temanku. Keren. Wah, besar sekali yang ini. Kira-kira ini apa? Ya, ternyata mobil bus tingkat teman-temanku. Wih, besar ya. Kita bersihkan yang selanjutnya. Wah, ini apa ini teman? Keren ya. Widih, tank baja. Wow, untuk berperang teman-teman, kendaraan militer ya. Wah, panjang sekali. Mari kita bersihkan. Dan ternyata tembak-tembakan soft gun. Widih, berwarna red dan yellow. Wah, topeng sepertinya. Kira-kira topeng apa? Widih, wadidaw, topeng Batman. Wow, keren. Kita bersihkan yang selanjutnya ya. Mobil yang ini. Wih, mobil truk sampah. Jangan membuang sampah sembarangan ya teman-temanku. Itu tidak baik. Yang ini motor. Kira-kira ini motor apa?
Wow, motor GP. And there, Marc Marquez, he knows. He has just seen the classification on one of the big screens. He knows exactly. Wih, berwarna blue. Mantul. Wih, keren sepertinya. Kereta api uap, teman-teman. Wih, lokomotif ya. Keren. Dan yang ini adalah mobil forklift. Wih, berwarna red. Mantap. Yang ini mobil, teman-teman. Kira-kira mobil apa? Widih, wadidaw, mobil truk pengangkut pasir. Wow, gokil sih. Keren ya. Kecil sekali. Pesawat jet tempur, guys. Wih, kendaraan militer ya untuk berperang. Dan ini mainan terakhir, teman-temanku. Lihat, ini adalah topeng Iron Man. Wih, mantul sekali. Wah, lihat, mainan kita sudah bersih semuanya. Terima kasih sudah menonton video ini, teman-teman.